Au Tchad, une soixantaine de familles habitent le village d'Assartini Doungous, dans la région du Bata, au cœur de la bande sahélienne qui traverse tout le pays d'est en ouest et trace la limite entre le désert du Sahara au nord et les zones semi-arides au sud. Les précipitations y sont souvent trop faibles pour que la population, à 80% paysanne, cultive sereinement. Mahazala, mère de 6 enfants, est une de ces cultivatrices. Dans le cadre du projet de l'ONG Acted, elle bénéficie, avec sa famille, de distribution alimentaire. Certains propriétaires terriens peuvent revendre une partie de leur production. Mais pour Mahazala, qui ne possède qu'un tout petit champ, c'est un véritable défi de vivre de ses récoltes. Le manque de semences, de main-d'œuvre et d'outils empêche les paysans pauvres de cultiver suffisamment pour s'alimenter toute l'année. Les herbes luxuriantes de la saison des pluies, qui s'étalent de juillet à octobre, sont des mirages trompeurs qui correspondent à la période dite de soudure, celle où les réserves sont épuisées alors que la récolte suivante n'a pas encore été faite. Les hommes doivent partir chercher du travail ailleurs, laissant les mères et les enfants au village, qui sont alors les plus vulnérables et peuvent souffrir de la faim. Ce sont eux que soutient l'ONG Acted, présente au Tchad depuis 2004. نتور بدا سمسم وخلة وليبيا ده النزر يم نسوي فوق فبقى واحد كان الخريف مع أسرانا أمتار من هرتو وكان أسرانا كان أمتار ونص الهلوب كان كسرة ما سمي العلم كان بقى شيا وهم بقى دقيقة بقى شيا ومال كان أكلوا كل ما خلاص تلي بس عند شغل خلت ياكل كده ما السبادة ده ما مر التركلا وكي جد زر دي ما بس دلدا بقول ما قاسي فقر كان لقيت ده الله أشياء كان نادي من ده يسي مرة 3 مرة هزم مرتين يسي اللي لقيت فقر ده ما لا أشياء دلنا المشيك خليك تشرب المهنا مشان نسول ده المهنا رجل جاري ده نشربوا له فوق ندنا أين ده أدل نشربوا فوق وكلو كنت كان تيس نزل ده يوم السوق ده البرش الصغير نطفره في يومين وده نطفره في 3 يوم كان هذا ده 100 في 2 وكان ده كله كان الكبير ده والصغير ده كان من السوق كان يلا هلب كان ده في 3 نوديهم السوق في الشهر يلا هلا حتى كان نلقى 1000 ريال ونودره في شهر كان قدم ده اللي بنودره ده 1000 ده كان مشيت ما نشري لي خلى شيء نشري لي ويك شيء قام ده كله كان زي كان هي كان نجي كان ناكو ده كان بقى لي شيء كان نشيل ندي نزيد في راسه
Quand Maazala a épuisé toutes ses récoltes et qu'elle ne peut pas aller au marché, elle glane des graines sauvages dans les prés pour nourrir ses enfants. C'est ce qu'on appelle localement le crépage. ده بس الكريب ناكله ندقوه وناكله هو كل اكل هلو ما اخلى الصوص بس بنخلى سوا بالرس سوا خفيف بصير الرس ها اتقل من الرز نسوي مديدة نسوي ايش الرز ما ايش ولا بقى يا خليه الصخر يبقى ضيف في بكوا مرات في بكوا كنجو لبن ما عندك انت ما عندك لبن برد بن فما آية ما في هذا بس بقى ضعيف مرض ما هي مرض الجو ما بخليه بقرب من رجلين الديل بسوي بقى ليه مثل الشلل ده ما هي بقرب من رجلين ده بقى رقاق وبتنتج كبير وصوفه ده كل راس ده كل بقى كبير هي خلاص هي بمرض. Dans les régions du Bata et du Wayi, où Acted intervient, plus de 15% de la population est sous-alimentée, à l'instar de Maazala, d'Aché et de leurs familles. La sous-alimentation est due au manque de nourriture, mais aussi aux difficultés d'accès à l'eau potable, qui provoquent des infections intestinales, empêchant de bien digérer la nourriture. Et ce sont les enfants de moins de 2 ans qui sont le plus touchés par la sous-nutrition, car elle peut provoquer chez eux un retard de croissance, une diminution de l'espérance de vie ou des déficiences mentales irréversibles. Acted distribue des vivres et de la farine enrichie en micronutriments. En 2015, pendant les 3 mois les plus critiques, ce projet permet à 9600 familles, dont 2900 enfants, de manger à leur faim. En amont des distributions, un important travail d'enquête et de dépistage est donc mené avec les autorités locales et des assemblées villageoises pour déterminer qui sont les plus pauvres et les plus vulnérables. Afin de stimuler le commerce de la région, l'ONG a choisi d'impliquer les commerçants locaux dans la distribution des vivres. Il crée, avec Acted, un marché temporaire non loin des villages où les familles récupèrent les aliments de base. علينا ناس أكتر النهارده كل جيناكم هنا دي الصرف الأول وده الصرف الثاني الكارت الرقم 1 قرصها 1400 ريال عندها 5 كورة نخلة لتر ندهن كورة ليبيا وممساها نص مدالها نميدس وفي بعض منكم عندهم الكارت البيضاء دي الكارت هنت الإيالة الدقاق بنتوم الدقيق ده CSB ما زال نعم كرتي بيد عندك يا ها 7 8 17 لا يسرت خلي يدينا مرات 17 ولا أضع نار كورونا شو أحمد موسى كي خلوا لي فتي مثل دول نلقى فتي في وخلاص هي لايت وانتيتا خلاص كلام شربت الفدر كان خطيت الطرف غسلت سمع اديت الطرف قلنا صخر فيلم بشرب كم مرة في اليوم 3 مرات شنو هامي خليته بس ريد افهم أجد ماشي أسرع الحمد لله ما شاء الله ما شاء الله خلي دخيلها مالكي خلت كده وسخت أخيتي ها شديدة
تج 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 تج. أكلت خلاص؟ خلاص بقيتي فرحانة؟ ها؟ ما وديتها معاك. وديتها مع أي؟ دي سوا. ما شربتها كملتها كلها. كأنه ترى بكلام عارفين الناس بيجوا بدينا كان على بحر ما ناكله. أنا مدهم واشي يرقد. ما أنا الأكيد. كان يجيب ما يجيب كل ضعيف بس قايب بس. وأكل كمان ترى ماشي آخر من ما بنتي. ها؟ أكل المساعدة بنتي شيء ده آخر ولا ما آخر؟ لا إلى مساعدة آخر ولا؟ أصلا جاب لك مساعدة قال لك تعال امشي شيله ده. كان قبل عندك شغل في قلبك كله. حس ده مع فرحان. تجري بس تمشي تشيله تجي. وبارك كان بيجي كله. نستنى تبم جنب ما نعرفه قدر جاب شغل كي ما بنعرفه. يجي شافوا الوتا وقبلوا. ما بنلقوا منهم شيء. في التيرب هسان توربو ده. مثل زمان بس. مثل زمان بس. وتو زمان التراب بيجي أزرق وهسه برد. الجيش ذاته كل شفت للخمام بسي دقاق ما بخلي بكبر. ما بكبر كم ما بقوم. راجلتي كم جاي هنا جاي خالي ماجدا آخر ليه والله كم جاي برا كل ما عندك هاي. البيت ما عنده شغل وهي عمره بده يمشي ده ما يفتش كي يشيل يجي يندرس كم ما فيكم تشيل نتصر. قاعدين بخدم تشد هركو ده ما كونكو تخدموه البيت ما عنده شغل كونكو ما بنشي يدخل بدقش دم المر كان قاعد في البيال ده ما هلو من يصير خالي يدقش. L'exode des hommes pour chercher du travail ailleurs est très fréquent et aggrave la pauvreté des familles lorsqu'ils n'arrivent pas à envoyer d'argent à ceux qui restent au village. L'absence de politique agricole efficace, les catastrophes naturelles et la désertification, dues notamment au réchauffement climatique, rendent le travail de la terre très difficile. Acted met donc en place, en plus des distributions alimentaires d'urgence, des programmes pour lutter contre ces problèmes structurels: reboisement, assainissement de l'eau, maraîchage et système d'alerte prévenant les catastrophes naturelles.